Bonolo. Ha mo dira lenga wena Pero stay ke tata king. Aye man. I beg. Allow me to rest. Sure. Bonolo, wa tsaba ke hlole mothadi motse. Ha botse tata wa king, go dira gala eng? Ai go ditsa go mpotsa tata king, o shiwa ke eng ga botse. Okay. A go tseng. Ska tsa sa go tseng. Ke a bona le ka la eng, monna wa ke la go tlogela. O go tlotse ka la ga mo khutao. Ga gona monna ka gatla go bula le mosadi le gore o tla tuputse molomo wa ya. Wa tsaba nna ke lapile. Mandla ke lapile. Ke lapisitse ke banna ba go tšea advantage mo godimo gaka. Ke lapisitse go dirwa setlaela. Wa tsaba nna go amogetse ka mogare ga lapa la ka lerato ke tseba gore ke a o rata wa nrata. Gane wena o bontse o tseba gore wena o tletseng ka mo. Sho. Bonolo. Wa tsaba ke a o rata. Ke o rata go di bonolo. Ibile ke a go hlompha nna. Mara ga ke tlo go dumelela gore o nna mele hlogo folo ka folo di maslare bonolo. Le ga teng. Ke. Mandla. Tlogela go itira victim mo. Ga se wena victim mo ke nna. Ane re go go botsa. Ga bona check wa gago o. Ke shetse ke tseba nnete ka ena gore go diragalang. Ene ebile ke morakile ka montlong yaka. Ga ile gore na le pelaelo tla mo shala morago. O digile eng? O rakile je ka mo ntle go shana le nna. He. Bona mo, Mandla. Ere go go botsa. Ke hloka gore o ntlhalosetse ga botse gore go diragalang ka wena le check. Ebile anyway don't bother cause nnete ke shetse ke itse banna. Ntwa ke nyaka no, ke nyaka tlhaloso fela. Bonolo, ga ke hlogo te sepela mo wena ra kwana. Mara ke ne go botsa ntho one fela o tsene. Ge ba o rakile check ka mo. Sengwe se ka tshela go sera teng. O tla ntse o tse bonolo. O tla ntse o ke nna mang. E se o Mandla se. Mme ke a tsaka. Bathan Jonga ke ndiqalela yazi ba lento ni plan le ubuyi plan lona nonyaka lento ayizokwenzeka Jonga ndicela ku-acta ngathi ayazinto ndithetha ngayo iyamazi unyaka wenzeni uzama ukundincanisa or ubumxelele nizama ukundidlala okanye yintoni Yasin save it is fine Baby, angekena sithando sami Buntu utyile wabhukuqa yintoni bengekho mnandi awu ngibhukutile yazi sithando sami yazi nasokhuluma namagama wakho wesixhozo yazi ukuthi vele ngikakuzwa nix nasongenelela phakathi izama hlala phansi sithando sami hlala phansi sikhulume mina nawe andixesha la lonto uba uyandiva noba undiva yintoni iweekend yonke Buntu yonke weekend awunifoneli awunitext utheni ubuhleli nala intekani kutheni ungandixelela ngoba unefamily oh kanti usho lokho wena baby wena uyangimangaza manje awusho la solo wena waba khona la emhlabeni waze wakhona waze wabangaka ukhona umuntu onganayo ifamily suzenza isidenge khange ungixelele wena noba umfutshadile wena khange ungixelele nalamfazi elaphiqiphiqi elidinayo elidelelayo okay hayi bambene lapho ke uyabona mina azange ngitshele ngale nkosikazi yami ngoba vele nawe waza kungibuzisa sithi mara ngoba nje songibuzisile ngizokutshelayo yabona uyintekwane akuyena ufazi wami ngibeke kanjani ngasho ngithi ikhona ngikhiphile umncane lapha ekhaya kibo uyabona kodwa hayi
Azange sashada mina naye. Mara ngoba sengithole wena gogwezi yami angibona ukuthi ngisazochubikisa nezinto zamalobole lezo ngiright ngiphelele ngawo. Wena baby. Ngisaba ungithembe. Uzenza smart yami. Awusho ke manje ish. Kanti lithini igama lakho lesixhosa leni? Ulibiza manje. Dika. Zala wena. Yabona lethanda sana. Mbali ubekwa yini ke wena ke la? Ay ndiyaxosa bethana koniphazamisa ndiyabona ngibhizi. Mzala. Sittu wile mara tiwa pangishije ne. Awa jana ga ba usara la tiru. Ose bijwa. King, wena ndibeletse so. O ka go ngwana go khala o tsa sukiri. Bona mwali nyana. Ga go tsebe. O tla mo khela mantwa bolela le nna. Ha ke taka ba bona. O khata mantwa bolela nna, o shumshe respect. Look here, Nemen. I can come in whenever I want to. This is my house. Do you hear me? I can pop it anytime I want to. Maragwen, kana tlhompo ne? O shumshe tlhompo bolela le nna, ke sa botse ka shumshe tlhompo bolela le nna. Ke mogolo wena ke taka ga. Tlhompo. Wena. If you go like a tlhompo, let's start from there. For your own information, ne? Where have you ever seen a man living in another man's house? Go build your own house. Oh, what are you still doing here? Go build your own house. What are you still doing here? And don't you ever dare tell me about Klomp. Because you can't tell me about respect. Even you yourself, you don't even have respect.